Kardom, studio along neli Sonon Terang. Lasi News Fast kelang arat atum aphan nelitum news channel apherangke atum pen nelitum aphan breaking news nangkele do, lasi nanglitum bangso kelangji aphan lapu ihi screen along nangpaklang ponlo, thek ponlo. Lasi non nanglitum aphan itum full screen nangpaklang ponpo. Zindabad! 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 Doctor Tuliram Ronghang zindabad! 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 Non neli kedo lake Lakhapli Socheng constituency, mate 4 nong Socheng constituency arlo si dolo. Lapen Rongkor havar along si dolo. Lapen pini labangso asai kedeng pon labang ke Team Karbi Anglong pen interaction program labangso ke asai kedeng pon along si dolo. Lasi labangso havar along kedo arat atum kedamtang aphong aphong pusitame alanglitum kilik pidun bomlo. Labangso along pusitame sonsuri akesung kacheleng atovar pen nangkedanglok sonsuri akesung pensi alangtum chetong pen nangbar bom vang bomsi vanglo. Lasi pini Team Karbi Anglong pen nangkahumri pen alanglitum akesung pen jokpo putong alangtum ning kachethema mate kedamtang ko-an ma kesung pen anso si sung alam putong alangtum aning kachethema. Lasi labangso havar along mate prekjam prekjam havar pen kevang atum aphan arju pon-ik sena. Tisorong, Tiso Gaonbura akorte lo, lasi neli ladak laso arjulong pon sing kan sita. Tane, la pini labangso havar amei along, labangso amei along nangchetongdun pen nangli kopi kosonsi kamatha do mate CEM atum, Team Karbi Anglong atum vang pen itum akesung pen jokpo putong nangli ning kachethe do ma mate ning matha do ma? Jokpo mane nelitum kenangsot, nelitum Langkorpang Rongkor abang ke, neli abang ke tovar abang kenangsot. La tovar nangkepilo pulote Karbi Anglong Autonomous Council along adeng ke CEM aphan ta nelitum suri suri ning kangsamsi, EM akehai kehai pidoan, MAC akehai kehai ning kangsamsi, lapen kedang nangchetong unthu. Ning kangke ta panchotlo. Umrilo. Laso pen pulote nangtum tovar pen nangkedanglok ason ason akesung ta jokpo putong ning kachethe do ma? Labang ke, betul lo. Sitame nelitum main isi kamatha abang ke tovar. Tovar ma tovar la kangke kangke. Hormu hortar pini ke chepon tovar chelo kelang. Mo pen hala CEM ningkan pulo, MLA pulote hala Rupsing Kro, kheti bati bini, choklem chodam ta mepo pulo he. Parok Yangphong, kobi pi kami, kobi kami tum kechup ke, kepon kevang. Lahai abang ta nelitum katora dokok lasi. Main abang la alu nanglelo te nelitum asap kachingthur abang sai longpo pusi nelitum matha. Labangso havar along kedo atum pusitame non Team Karbi Anglong pen nanghumri pen ke tovar punon sonsuri akesung pen jokpo pusi alangtum ning kethelo. Te puvoiphit pusitame isi ningduk meme alam abang ke kedamtang ko-an aningkan pen one abang ke labangso havar atum abang ke kesung keduk pensi tovar kanglit kangther pen nangkedangloksi parbom vangbomlo. Tangte CEM EM arleng kethe vangpo pulo tangte tovar bonai chot lapu anta chokpo ma? Lasi alanglitum aphan mate labangso havar along kedo arat atum aphan arju pon-ik sena. Langkorpang havar pen. Tangte Langkorpang havar pensi vanglo. Tangte pini labangso amei along nangli kevang pen kopi kamatha mate kosonsi ning kachethe dam kedo lo? Neli ladak Langkorpang havar pen Langkorpang havar an kevang ke muthe nelitum abang ison bak soni bak kerap nangkepi kangji pusi neli kerap pusi kevang. Tane MAC EM arleng kethe atum vangve pulo tangte tovar nangselamde. Arleng kethe atum vanglo pulote tovar nangselampo. Labangso aphuthak nangli ahin pen kopisi pudamji? Lasi tovar nangselampo pusi ning karong-iklo. Lasi non tovar mesen pulo lasi. Tovar ake mesen pulote, laso ahubidha ke dopo. Aponcholo. Pulo, arleng kethe atum vang pulote tovar nangselampo. Arleng kethe atum damde dak philo pulo tangte labangso tovar kopi koson tong keman pone. Lapen pini labangso amei along kopipi alam chak piponpo ma, lake mo aporsi thanpo pusi alangli men thanpon. Lasi puthot abangphu kaprek mate abangphu kaprek than arju pon-ik. Tangte nanglitum labangso pini, labangso amei along nangchetongdun pen kopi koson kamatha mate kopi aning kachethe pensi nangchetongdun-iklo? Tangte la pini labangso alanglitum Karbi Anglong kethe keding atum vanglo. Vang pen nanglitum tovar kome kopima kesung ane jokpo putong ning kachethe kedo ma? Non Hamren pen ho, Moraban. Kuti pharo sira, kuti kethroksi atangka neli, kuti atangka nangvan TMC. Tangte, arleng kethe atum vangve ahomoi ke labangso tovar selamle, arleng kethe atum vanglo pulote selampo. Labangso aphuthak nanglitum pilo pupo? Solar, bidi pulo solar ta neli tang. Bangso amei nangpilo Rongkor havar along ta kapi thektik tame. Pusitame Team Karbi Anglong kejapon CEM Doctor Tuliram Ronghang pusitame Rongkor havar along, lamate labangso havar along kesung keduk ko-an lone tovar langme pen kedang lo kesung pusitame rapponpo pusi alanglitum, alangli pen pini labangso amei along pusitame rat angno, suri suri rat angno lamchak chipi tekanglo. Sitame ko-ansi kerapponji ma, kerapponpe ma, labang ke mo apor si thekpon longpo, lasi labangso havar arat atum aphan arjupon isi na. Neli dak rong. Dak rong sam. Tangte pini CEM Doctor Tuliram Ronghang pen, mate Team Karbi Anglong atum pen, nanglitum aphan labangso havar arat aphan sonsuri kesung me nangpejokpo pu aputhak nangli ahin pen ko-an ning kachethedam do mate kopi kosonsi kamatha dam do? Ning chethelo mane Karbi Anglong a-chief tidak pini kevang lo apot. Aman tumi pen ta non ke ason Karbi Anglong a-chief kevang penang lasi pini ke dak vanglo. Lasi neli, S neli, Nut Terang Gaonbura hoi ahin pen abang ke ning chethe parlo, la ning chechak an alam abang ke implement, jine implement mene seta chak tanglo mate. Tovar pen nanglok, me pen nanglok, lang pen nanglok. Rat aphan isi ahuk pidamlo. Lasi labang ke neli ahin pen abang ke chorolo, ning theklonglo lapen CEM sir pen isi kechak tang abang ke kadokave implement thekji pusita penang an ke implement ponji. Thela. Tangte ke kilik ke batai batai ke dambom vangbomlo dei. Tangte kilik ahomoi ke lamthu lamdok pen nangtum aphan nangpilo. Tangte kilik pardet pen aphi alangtum alamchak kopipi kapatun tekang tang kedo. Nangli ahin pen jongdam thekji ma? Kedamtang ke avelang. Nelitum la non BJP pu sorkar kevang ahut pen abang ke MP Horen Sing Bey aphan dak ke Socheng constituency isi pen ke first position si kedamlo. Lapen lason athaksi MLA sir non Rupsing Teron, Vothatlangso constituency, ta dak second position si pedunlo. Lason athaksi surrounding PS ta kini non kedamtang MAC kangvai ahut la surrounding PS ta dak ke remponlir, seta dak nelitum la dak Rongkor along ke haiponlir. Lasi, mesen non position ke si haiponlo, lasi alangli MAC amat ta ko-an aning karong aning kasamsi, dak nelitum aphan laso a-program nangkebi pilo lasi, ning kapa. Pini labangso, alanglitum labangso asai nangdengpon pen, alangtum tovar lang me punon, ase kachelang ahem punon, angton longpo pu tong nangli ahin pen ning kachethe kedo ma? Ning kethe avelang, ning kethe avelang, athe kechak chot lang mati non ma ke. Ning kethe ke avelang, seta ison sonni abang ke ning kethe ponlo, rat angno si chak apot, mane ison sonni ke implement ponji pu abang ning kethe. Team Karbi Anglong pen along along kahumri dam aputhak havar arat aning kachepathe. Karbi Anglong ke-ongdung arat amuluk atok ano ahavar kedo kapaphihup nai nai adim rat atum akesung keboi katora jasemet kacheleng atovar kesung, kejun alang akesung lapen kaprek kaprek rat akesung aputhak kachiniji lapen kerap kapale thekji aphan pura adim aklong along an Team Karbi Anglong atum non lom dode sangsesi humri dambomlo. Lasonsi number 3 Chinthong constituency arlo Rongkor ahavar along ta rat atum pen lamthe chepachoi mate public interaction asai dengponlo. Lasi labangso Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council chari chalom kethe keding CEM, EM, MAC, MLA, MP lapen 30 department officer kadokave chelangpet pen kepaphihup nai nai ahavar kachehumri dampruisi ason ason kachingthur alamchak kachechak tekang thek ajok atok ano ahavar kedo arat atum Karbi Anglong Autonomous Council aphan ning chingsampiklo lapen ning chetheparpiklo pusi birta longdun. Sita ko-ansi kechunji ma kechunchedetji ma mo apor ahutsi chinipo puta ke-ongdung havar arat atum ningje rinti. Laso aningkan angbong kechengponji ilitum hukum pilo tovar tame lapen ke ladak kejun alang pen chenglok, apathu athai skill development pen chenglok, school kemesenji school aphan, lahai avarsai aphansi nelitum pinpur along pilo. La pinpur along nangpi an ateng pen dak Rongkor ahavar la angton nangkeponji aphan neli lamchak pilo lapen klempon. Lapen ke current kelele lo, lasi current nanglele ako, non abang ke penapdik ke dak solar nangle ko. Penapdik ke dak nangple. Penapdik pen ke dak aton tin solar lo. Lapen Central Hall kangpuiji komantu ko? Ya. Central Hall. Central Hall. Central Hall ke prapjin pen mo neli langdamlo. La handover ji non. Ikhiru nang lang. Lasi, wa, dia ada bang nang teman than. Dia la kimi secretariat building kimji. Lapen ke tovar atovar ta, ladak four lane atovar, anujok sopi, halaso si phongo klem. Labang ke, nelitum Karbi Anglong Autonomous Council si pensi, si Mines and Mineral Department pen, nelitum agreement do. Ladak Karbi Anglong Platinum pen jenglok, kopipi ahormu doma. Dolo pulote mo nelitum abang ke dak ke 60% ke Karbi Anglong Autonomous Council si longpo, 40% abang ke lake state government, central government si longpo lake. Jongsi ako revenue longpo lake. Lasi non ako ka-survey aphansi pipi ahormu doma. Laso ka-survey aphansi lake akejoi pensi central government pen survey. Sir, non la tovar la PMGSY, laso tovar katiar tang la, along kelok kepon pen, penang kasiksak dolo laso aputhak kopisi semak pon. Laso kasiksak dolo te, laso chingvai chingsai dolo te, laso abang ke pipon pen di bang. Sir, la Jaru Arangkati ke atum abang ahok pen ador abang longledet lasi. Kopi abang? Jaru Arangkati. Labang ke nelitum ke chini un-edet, labang ke hala bepari atum koson mane, labang ke neli ta idea ave, mo jongsi chingvai chingsai pen hala bepari atum nangthan te neli, laso abang ke neli ta chingkidun. Sir, nangtum pini labangso program ason nang ke kecheng pen dengpon dam tangte ko-ansi kechun pon tanglo kedengpon tang pini ani an. Action taken pu do hedi. Mane laso ahormu kedamtang scheme an pipilo dak ne kechechak pen. Laso review meeting do. Non ako ladak pen do neli la damet podi ako officers pen chehang ako review meeting do. Lake special review meeting da special CM interaction program. Laso ahormu abang ke chunlo ma chunche ma, lapen klemlo ma klemkle ma, lasi laso abang ke, lasi ke non an ke kedamtang an ke rat atum kehang atum an ke angton ta chun ya. Labangso ahavar arat nangli damlo chepiduklo, halaso arat aphan non ko-anlo kapachun tang? Non kedamtang an ke penang chun ya rason lo, bang tovar nangji tovar pilo, open stage nangji open stage, school building nangji pilo, lapen community hall nangji community hall pilo, lahai ta current non solar ave dak, ke net ave dak ke net pakka lo hai ta. Net ta mini si chalo. Chinthong, Socheng lapen Karbi Anglong aphan total 351 atovar ke neli non klem pon. Tane sir, tovar ke prapjin. Tane sir, Kopilangso along helo nangtum a-program kedeng chenglo. Halabangso adim along ko-ansi chingthur? Kopilangso kali kedak, kedak ke la Mura along. Kopilangso along abang ke dak open stage ke, labang ke chechak ting ke, ICDS center tanglo, field development tanglo, school building tanglo, tovar abang ke hadak PMGSY pen dengponlo pomat, PMGSY pen dengponlo pomat double repeat meji. Lasi labang ke PMGSY pen labang ke tension. Zindabad, zindabad. MAC zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad. Team Karbi Anglong langsung ke pangkal lang. Lasi lang ingpop tha, lasi lason thakthak big breaking news nelitum along nangle bomji. Kardom.